Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. It lân achter de heuvel. Op de earste dei fan de grutte fakânsje sitte Marieke en Pier eefkes by Marieke har pake. Marieke sil mei har heit en mem te kampearen en se wolle pake noch efkes dachsizze foardat se op reis geane. En eh, silsto ek op reis, Pier? Ja, wy gean nei Itaalje. Zo, Itaalje, hie ik tocht. Dat is in ein fuort. En eh, is it dêr moai? Dat wit ik net. Ik ha der noch noait west. Fine jim it hjir thús net moai genôch? Ja, ik wol. Mar ús heit en mem wolle dêrhinne. Apart is dat. Minsken miene altyd dat it ergens oars moaier is as hjirre. Kikkerts witte wol better. Kikkerts? Wat bedoelt pake? No, kikkerts trekke net. Dy bliuwe altyd op itselde plak. Dy witte al lang dat it oeral like moai is of, of like raar is. Dat ha se sels sjoen. Sjoen? Ja. Ken jim dat ferhaal net? Dat, dat ferhaal fan dy kikkerts dy't ek wolris op reis woenen? Nee, pake. Fertel. It is al in hiel âld ferhaal. It spilet yn 'e tiid doe't der noch gjin minsken yn Fryslân wennen. Mar wol kikkerts. Ja, kikkerts wol. It wie doe ien grutte woestenij. En sawat midden yn dy woestenij lei in steile heuvel. Oan 'e iene kant fan dy heuvel lei leech wiet lân, it wetterlân. Dêr wennen de griene kikkerts. En oan 'e oare kant wie it lân heger en drûger en begroeid mei heide. Dêr wennen de brune kikkerts. Brune kikkerts? Ja, dy binne der ek. En do hast griene en brune kikkerts en se wennen dus elk oan in kant fan dy heuvel. En fan beide kanten hienen dy kikkerts noch noait boppe op dy heuvel west. Se hienen it wolris besocht, mar it wie gjin ien slagge om sa heech te klimmen. Dy heuvel wie te steil foar hippende kikkerts en de reis duorre te lang. Mar se wienen wol nijsgjirrich nei it lân achter dy heuvel. Der waard faak oer praat en, en de ferhalen oer de oare kant waarden wat langer wat moaier. Dat op it lêst sei in grutte griene kikkert. Oars moat ik it noch mar ris besykje. Ik soe sa stomme graach mei eigen eagen al dat moais oan de oare kant ris sjen wolle. Krekt om deselde tiid siet der oan de oare kant fan de heuvel, op 'e heide, in grutte brune kikkert. En dy tocht presys itselde. En hy sei. It is noch berette spitich dat no gjinien ús wat fertelle kin fan dat prachtige lân achter de heuvel. Sûnder dat se it fan elkoar wisten, seinen se op in dei tsjin har neiste famylje. Ik wol toch noch ris besykje oft ik ek boppe komme kin. As it my slagget, sille wy einliks witte wat der oan de oare kant leit. Ek tafallich? Ja, hiel tafallich begûnen beide kikkerts op 'e selde dei oan de lange reis, elk fan in kant. Dagenlang wienen se dwaande mei omheech te krûpen. Ja, dat foel net ta, mar it wienen trochsetters, krekt as jim. En op it lêst slaggen se der beide yn om boppe te kommen. Sawat tagelyk kamen se oan op 'e top fan 'e heuvel. De griene kikkert út it wetterlân en de brune kikkert fan de heide. En doe seagen se elkoar? Ja, ja, boppe op 'e heuvel kamen se elkoar tsjin. De iene sei: Hoe komsto hjir? En wat dochst hjir? Wy woenen graach witte hoe't it lân der oan de oare kant fan dizze berch hinne leit. Oh, krekt. Dat hoare wy ek, mar oh, no sitte wy hjir yn it lange gers en no kinne we noch neat sjen. Oh, it gers stiet krekt te heech foar ús. Oh, wat sneu. Nei al dy muoite. Ja, dat wie jammer. Mar doe sei de griene kikkert, dy't it, dy't it snoadste wie. Ja, as wy no ris rjochtop stean gongen, ja, dan koene we oer dat hege gers hinne sjen. Ja. Ja, sei de brune. Mar dat slagget ús net. Dan falle we om. Koene se net hippe? Boppe it gers út hippe? Jawol, mar dan hiene se gjin tiid om om har hinne te sjen. Nee, de griene wist wol wat betters. Ja, witst wat we dogge? We geane mei de rêch tsjin elkoar oan sitten en dan wrotte wy ús sa omheech. Dan ha we steun oan elkoar.